Bula na wekaqu. Kerea me dua rawa na daru masu. Tamai keimami na neimami Kalou, vinaka vakalevu nomuni talai Jisu mai ki vuravura. Vinaka vakalevu na nomuni sa raica ni keimami sega ni rawa ni kilai kemuni vakavinaka, vakavo me talai ga mai na Luvemuni. Nomuni loloma e a lako tu mai kina me mai veivakararamataki baleta o koya ga na rarama dina. Vukei keimami nikua ena neimami vulica tiko na nomuni vosa, me rawa ni keimami raici Jisu vakaidina ka taleitaki kemuni. Kerei tiko na vuku mai vua na Yalo Tabu ena yaca i Jisu na iVakabula. Emeni. Na vakacaca levu e cakava na talaidredre. Tekivu mai lomalagi, lako sobu mai vuravura. Au a sa kaya tiko na ulutaga sa oti, sa curuma tale ga na lotu vaKarisito. Sa leqa o vuravura, sa leqa lotu vaKarisito. Ia au marau ni rawa ni da rai tiko nikua ena ivola oqo. Da marau ni rawa ni lako mai o Jisu Karisito. O koya e rawa ni matata kina vei keda na itosotoso eda lakova tiko oqo. Vakarau me cava na vuravura, tadu tale mai na noda Turaga. Me sa laki vakacavari na ivalu ni veivaluvaluti oqo ni vinaka vata kei na ca ki Kalivari. Showdown at Calvary. Ni sa vakarau mai vakacavari na cakacaka ni veivakabulai tale, veivakabulai loloma cecere nei Jisu Karisito, o Setani sa solia taucoko na nona igu ena nona sasaga me vakatawayagataka na veiqaravi se na mission nei Jisu. Lai vakawilika toka na Joni wase 19, au sa wilika ga oqo na tikina e 1 ki na 3. A sa qai kauti Jisu ko Pailato, ka vakanakuitataka. A sa talia e dua na isala wa vakavotona ko ira na sotia, ka vakaisalataki koya kina. A ra sa vakaisulumi koya ena dua na isulu lokaloka, ka kaya, "Sa loloma na nodra Tui na kai Jutia." A ra sa sabici koya ena ligadra. Ko Jisu a beitaki tiko oqo ena treason. Qai wilika na tikina e 7. Jisu a beitaki tiko oqo ena nona nanumi ni o koya na nodra tui na kai Jutia, sa na vuaviritaka o koya na matanitu o Roma. Sa raica? Ena vuna era vola tu kina na veivakalialiai ena ulunikau veilatai, oqo na nodra tui na kai Jutia. Baleta o koya e beitaki ena treason. Ko cei e beitaki tiko oqo? O koya ga na dau caka ku mai lomalagi. O koya ga mai ku e vuravura oqo, qai beitaki Jisu Karisito o koya, a nona kece tu ga na ka e bulia, na matanitu kei na ka kece ga e tu e vuravura oqo, a bulia ka nona kece tale ga. O koya na dauveibeitaki. Koya oqo sa qai beitaki Jisu, ni o koya e via mai caka ku ki na matanitu o Roma. Jews rejected their king. O ira tale ga na Jiu era sa besetaka na nodra tui. Ra sega tiko ni kila, ena gauna era sa kaya tiko kina ni ra vakatui ga vei Sisa, o ira sara ga era sa lewai tiko ena ka era sa cavuta ya. They were on trial, not Jesus. Church leaders accused him of blasphemy. Era a beitaki koya tale ga o ira na iliuliu ni lotu, ni o Jisu o koya e tamata ga, ka qai mai via kalou tiko e vuravura. Era sa mai biligi koya tiko na Kalou koya mai lia tamata, bula tu vata kei ira ko Imanueli. Roman authorities tortured Jesus. O ira tale na matanitu o Roma era besetaki Jisu. O sa bau kila na sun worship, engineer-taka mai na Roman Universal Church, Roman Catholic Church. That was a universal church at that time. Nanuma tiko, ko Setani sa druka yarayara tiko ga mai. Tekivu na ivalu mai lomalagi ni sa qai sucu ka tubu cake ko Jisu, talairawarawa tiko vakaoti ga vei Tamana, sega vakadua ni vakadrukai koya rawa ko Setani. Ia oqo, sa qai gauna me sa vakararawataki koya kina o Setani, me qai macala ena soro o Jisu, se na vakararavi tudei tu ga vei Tamana, veitalia ga na mate. Setani a vuni tu ka basika ga i ke na tamata, ko ira na tamata, o ira na iliuliu ni lotu, o ira na vakailesilesi ena matanitu o Roma, kei na kena sotia, kei ira na lewe vuqa na crowd ko era a kaci tiko mai, vakoti koya ki na kauveilatai. Me na tekivu mada na Joni wase 14 ya, tikina e 1 ki na 3, meu kaya tale. A sa qai kauti Jisu ko Pailato ka vakanakuitataka, a sa talia e dua na isalawa vakavotona ko ira na sotia, ka vakaisalataki koya kina, a ra sa vakasulumi koya ena dua na isulu lokaloka, ka kaya, sa loloma na nodra Tui na kai Jutia. Nanuma na wekaqu, ko Jisu sa curuma yani oqo na sala qiqo me na laki vakamatei sara me da bula rawa kina, ka vakayacori kina na parofisai mai na Veiyalayalati Makawa, koya tu ena Aisea 53 ena tikina e 5. Au na wilika yani. Aisea 53 na tikina e 5, kaya vaqo: Sa vakamavoataki ko koya ena vuku ni noda talaidredre, ka sa qaqi ena vuku ni noda cakacala. Sa tau vua na cudruvi, sa vu ni noda veivinakati tale. Ia, na we ni kena kuita eda sa vakabulai kina. E wekaqu lomani, Jisu a vakamuria tiko mai na ka e volai tiko ya. Sa rauta me masu o Jisu qai kaya, Turaga, vosoti ira oqo, era sega ni kila na ka era kitaka, baleta era sega tiko ni kila na tikina ya. Rogoca, sa vakamavoataki ko koya ena vuku ni noda talaidredre. Au a kaya ena dua na vuli sa oti na tikina oqo mo vakacuruma kina na yacamu. Rogoca, na kaukauwa ni moku e a sa rawa me vakamatei Jisu ga ena gauna e mokulaki tiko kina. Ni dua sa cala ka dodonu me kuita, dau luva na nona isulu, sa qai lai vesu kina dua na vunikau se na dua na duru na ligana. Sa qai kuita vakaukauwa sara me kua ni sivia ga na kuita vaka-40 na kena tau na kuita. Me vaka na lawa ni Jiu e tiko ena Vakarua 35 na tikina e 3, ka tiko vaqo, rogoca. E tara me tau vaka-40 na kena kuita, me kakua ni toro cake. De vaka na ka vakasisila e matamuni na wekamuni, ni sa toro cake me vuqa na kena tau na kuita. E tukuni ni kuita, koya kuita kina o Jisu na dali, e wasei tolu tu na kena buina, ka lili tu kina na uma momoto sara. Levu na uma ena veitolo ni dali. E dau yacana tiko na cat's claw se na qasu ni pusi. Ni sa dau tau ga na kuita ki na yago ni dua na tamata, ni dreti tani mai sa dave ga mai na dra. Dreti tani mai sa muria ga mai na dra ni sa dave mai. Ia rogoca, e nanumi ni ra kuitataki Jisu vakasivia mai na iyalayala ni kuita, donu me 40, ko ira na sotia ni Roma. And that's not new. Ko ira na sotia era a vakalialiai koya sara ni boletaka ni sa nodra tui na kai Jutia. Sa qai vakaisalataki koya ena isala vakatui era a talia ga mai na wa vakavotovotoa lelevu. Era qai ubia tu na yagona dradra oya ena isulu lokaloka vakatui. Sa qai lako na kaila ni veivakalialiai ka kaya, sa loloma, sa loloma na nodra tui na kai Jutia, a ra sa sabici koya ena ligana. Kila na isabi ni sotia, e? Qai sotia ni Roma. Sega ni malumu ya. Isa, vakacava? Vakacava mada ke ra kila se o cei o koya oqo? Nanuma, ko vu ni ca e vu ni tu, ka sega ni kunei tiko ena cakacaka veivakalolomataki qo. Rogoci Maciu, e vakuria na italanoa ni veivakalolomataki. Vakaloloma oqo. Maciu 27, 29 ki na 31. Ka ra sa qai talia e dua na isala ena wa votovotoa. Era sa vakaisalataki koya kina, ka taura ena ligana imatau e dua na gasau. A ra sa tekiduru e matana, a ra sa vakalialiai koya. Nanuma qo e caka tiko vua na Kalou koya mai lia tamata, ka kaya, sa loloma na nodra tui na kai Jutia. A ra sa qai kasivita. Tou, ka kauta na gasau ka waroca ki na uluna. Ni sa dara tu na isala. Ia, ni ra sa vakalialia oti, era sa luvata vua na isulu, ka vakaisuluma ena nona isulu dina, ka kauta yani me ra vakota ki na kauveilatai. Sa caka kece tiko na ka oqo vua na Kalou dauveibuli. Rogoca tiko, Kalou dauveibuli. Sa mai vakayacora tiko oqo na ka a yalataka me sosomitaki kedaru, me mai veivakabulai a yalataki sara mai na iVakatekivu wase 3 tikina e 15. Ia, me vosota me kua ni cala. Ko Setani, o koya na ka buli, he's a creature and he's a beast. E viavia kalou me vakararawataka na Kalou koya mai lia tamata. Na ka ko bau taroga toka, e a mai caka tu na ka oqo ni a dodonu me a caka vei iko vata kei au. Vosota tu o Jisu me colata na nodaru icolacola, ia me kua ni cala. Daru sa qai rawa ni vosoti. Ke sa mani ciba tu, me ciba tawa cala. Me qai ciqomi na isoro ni tamata cala. Ko cei dina e a bucina ka bukana tiko na veivakararawataki oqo? O Setani na daulaba mai na iVakatekivu, sa mai vakavotukanataka oqo na nona itovo dina, me vakararawataka vakamatea sara na Luve ni Kalou bula. Koya ka mai luve ni tamata. Ni da sa besetaka na Kalou dauveibuli. Nanuma tiko, au sa cavuta tiko na Kalou dauveibuli, baleta e dua ga na Kalou, koya a veibuli dodonu me qaravi. Ni da sa besetaka na Kalou dauveibuli, eda na cata na nona matanitu. O Isireli, o Isireli a via vakatui vei Saula, besetaka na Kalou me nodra tui tiko ga. Mai lia tamata ko Imanueli na nodra tui dina, era qai kaya tiko, nodra tui ga o Sisa. Era dai ga kina, lasutaka, qai vorakitaka me tukuna me nodra tui ga o Sisa, ni vakabobulataki ira tu. E wekaqu lomani, sa dau veivakaisini ga na ivalavala ca. Sa mai tauyavutaka o Jisu na nona matanitu vakayalo e vuravura. Na kena lawa tale ga na loloma, ka liutaki keda meda talairawarawa ki na nona lawa ni matanitu. Leci iko mada. Iko vakalou tiko vua na Kalou dauveibuli? Koya na Turaga ni siga ni vakacecegu, ni siga Vakarauwai iko lotu tiko kina? O iko lomani Jisu ka talairawarawa ki na nona ivunau e 10? Raica vinaka na talairawarawa nei Tamana, vei Tamana, o Jisu, ena nona lawa ni universe, moral law. E kauti koya sara ga na Luvena, na Luve ni Kalou ki Kalivari sara, e kua ga ni cala. Na tudei ni Kalou kei na nona itovo na loloma kei na nona lawa e rawa ni muri, ka sega ni ka ni oca. Jisu sa muria rawa, ka sa vakalasui Setani kina kei na nona ile ni veibeitaki vua na Kalou. Na kena bibi na moral law e tautauvata na kena bibi na physical laws, ka da muria kece tu na ka buli kei na ka bula. Rogoca, na kena bibi na moral laws e ivunau tabu e 10, tautauvata sara ga na physical laws, ka da muria kece tu na veimataqali se na veika buli kece, ka tokoni keda kece tu meda bula vata rawa tu kina ena vuravura levu se na universe qo. Na isoqoni ni ka kece ga oqo ena universe tiko kina vuravura lailai somidi qo. Tou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo. Cava? Mo rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau, ni sa i koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata. Ni na lewa na cakacaka kece ga na Kalou, kei na ka vuni kece ga, se vinaka se ca. Na wekaqu lomani, rogoca na itukutuku kece ko vulica tiko oqo. E itukutuku ni bula vei Jisu Karisito ka itukutuku dina ka yavu ni lotu dina. Ia rogoca vinaka, ni ko sa biliga, ko sa lewai tale ga kina. Ni na lewa na cakacaka kece ga na Kalou kei na ka vuni kece ga, se vinaka se ca. Na wekaqu, ni da dau lewai, e tiko na lawa eda basuka se vakaevei. Oqori na vuna me da rerevaka kina na Kalou. Tauri koya vakabibi na Kalou. Dro yani vua na Kalou, baleta o koya ga na Kalou dau veibuli, Kalou dau loloma. Jisu Karisito koya mai lia tamata e noda Turaga. Ka muria na nona vunau. Ka muria na nona vunau. Oqo na itavi taucoko ni tamata, na tamata taucoko tale ga e nona itavi me cakava oya. Kevaka o tamata, tabu yani, rogoca na vosa ni Kalou. Sa vakacolati tale vei Jisu na kauveilatai me colata. Rogoca na vuli da cakava tiko qo na countdown to Calvary. Na countdown ni vanua sa na mai yacova ko Jisu ena nona cakacaka ni veivakabulai loloma, salavata tiko kei na veivakalolomataki ni vu ni ca ko Setani kei ira na nona. Sa sega ni vakacavara na cola kauveilatai ko Jisu, baleta ni bibi sara vakalevu na imoku sa caka oti vua. Ko Saimoni, na kai Sairini, kai North Africa, kai tokalau kei Africa. Sa vakasaurarataki vei ira na sotia me vakacavara na ilakolako ni cola na kauveilatai i Kalivari nei Jisu. Ni da dau vakalialiai, cudruvi, kuita ena vuku i Jisu, me kua ni vakawaicalataka na noda vakabauti koya. Baleta e levu sara na veika vaka oya sa sotava oti ko koya, ka levu cake sara na kena vakamadua, bibi, kei na kena mosi. A colata ko Jisu kece oya ena vukuda kece. Ni da sotava na dredre, na veivakayalolailaitaki, me vakayaloqaqataki keda na veika eda sotava, kua ni soro ni da tovolea vakalalai wale tu ga na ka rarawa levu a colata na nomu Turaga ena vukumu. Sa lauvako ka rube tu ko Jisu. Maciu 27, tikina e 33 ki na 37. Ia ni ra sa yaco ki na yasana sa vakatokai ko Kolikoca, a kena ibalebale na yasana ni qavokavoka, era sa solia vua na wai wiwi sa veiwaki vata kei na ka gaga me gunuva. Ia ni sa tovolea ko koya, sa bese ni gunuva. Sega ni kena ibalebale oqo ni o Jisu a via gunuva mo lai gunu tiko kina ena ka ni mateni. Sega. O koya a besetaka baleta ni veiwaki tu kina na ka gaga. Era sa qai vakota ki na kauveilatai ni sa bese na gunuva. A ra sa vota na nona isulu ena vakawiri madigi, me vakayacori kina na ka sa vosataka na parofita. Era sa vota vei ira na noqu isulu, ia na noqu itutuvi era sa ia kina na vakawiri madigi. A ra sa tiko sobu ka vakatawai koya mai kea. A ra sa vakota e cake me donuya na uluna na ivola ni ka sa beitaki vua. Na cava beitaki vua? Oqo ko Jisu na nodra tui na kai Jutia. Fulfilling Isaiah 9 verse 6. Sa labata o Roma na tui ni lotu ni Kalou, se ulu ni soqosoqo lewe ni lotu. Jisu na Turaga ni Siga ni Vakacegu na wekaqu. Rogoca. Ko Jisu na nodra tui na kai Jutia, sa i koya oqo ko koya na Kalou na Vosa. Ni sa mai luve ni tamata tiko ko koya na Luve ni Kalou, qai boletaka ni o koya tale ga sa Turaga ni Siga ni Vakacecegu. Marika 2:28. Ia sa Turaga tale ga ni Siga ni Vakacecegu na Luve ni tamata. Rogoca, na Kalou mai lia tamata, nodra tui na kai Jutia, o ira na Jiu era a besetaki Karisito. O koya na Kalou na Luve ni tamata, o koya e kaya o koya nona mai lia tamata, o koya e Turaga tale ga ni Siga ni Vakacecegu, era besetaki koya na lotu vaKarisito. Baleta na kena Turaga. Ni o koya e Turaga ni Siga ni Vakacecegu. Na cava e mai lotu tiko kina lotu vaKarisito ena siga ni tucake tale, na siga ni qaravi Kalou matanisiga? Lotu vaKarisito, qaravi Kalou ena siga ni Kalou, siga ni qaravi Kalou ni matanisiga. soqoni vata se veiwekani vata vata kei ira na iceni, era sa digitaka vata me turaga ni siga ni qaravi Kalou matanisiga, na Kalou era qarava. Na gata levu vata kei na manumanu na nodrau takete qo, universal worship to be rendered to them. Qo na nodrau takete, na gata levu, o koya na iyaragi nei Setani, o koya vakatakara, o koya na gata levu, o koya viavia kalou me vaka na Kalou levu. Rau to vata vata kei na manumanu, koya na beast, kena imatai. Manumanu qo, vakayagataka o Setani. Manumanu qo e viavia Karisito. Manumanu qo a mate, a qai bula tale mai na nona vue, me vakatakarakarataka tiko na mate nei Jisu, me sa vakatokai ga na siga e mate, e tucake kina o Jisu na imatai ni siga, me sa nona siga me qaravi kina. Iko sa raica na vanua sa gole tiko kina ko vuravura nikua? Rogoca na Vakatakila kei na nona takete, wase 13 tikina e 4. A ra sa vakarokoroko vua na gata levu, o koya sa solia na kaukauwa vua na manumanu, a ra sa vakarokoroko vua na manumanu. Na wekaqu lomani, o Joni vola tiko na itukutuku oqo, a dusi tiko ki na noda gauna oqo. Kaya tiko mai o Joni ena 2000 na yabaki sa oti, a ra sa, kena ibalebale sa dusi tiko e liu. Okay? A ra sa vakarokoroko vua na gata levu, o koya sa solia na kaukauwa vua na manumanu, a ra sa vakarokoroko vua na manumanu. Ko na manumanu oqo koya a cakava na veisau mai na ikavitu ni siga ki na imatai ni siga. Ko na manumanu ya tiko na iVakatakila wase 13. Qai lai wilika tale ga na Taniela wase 7, ko na raica kina. Rogoca na tikina e 8. Ia ena vakarokoroko vua ko ira kece era sa tiko e vuravura. A kaya mai ko Joni, ena vakarokoroko, ia nikua sa rawa ni da kaya, era sa vakarokoroko. Ena vakarokoroko vua ko ira kece ga era sa tiko e vuravura, ko ira sa sega ni volai na yacadra ena ivola ni bula ni Lami, sa vakamatei mai na ivakatekivu kei vuravura. Na wekaqu, iko rawa ni kaya, sega, au sa vakabauti Jisu, sa volai tiko na yacaqu ena ivola ni bula ni Lami. Okay, ke sa dina qori, Jisu sa kacivi iko nikua mo qaravi koya me vaka na lomana. Vakarokorokotaki koya ka buli lomalagi kei vuravura ena siga e ono ka vakacegu ena ikavitu ni siga, oya na siga e turaga kina ko Jisu Karisito na Luve ni tamata, ka mai vakabulai iko ena nona mate sara mai Kalivari. Ke dina ni sa volai tiko na yacamu ena ivola ni bula, lako ki na vanua donu ena gauna donu. Na wekaqu lomani, kevaka ko vakarorogo tiko, o vilecaki tu, sega tu ni macala o yau sa bula se sega. Rogoca na wekaqu, Jisu e lomani iko vakalevu. Tamai keimami, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vukei keimami me taucoko na neimami qaravi kemuni ka muri kemuni ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni.